Baibal ca ka run siar ta ding i Timote cakuat pakhatnak bung 2 cang 9 in cang 12. Timote cakuat pakhatnak bung 2 cang 9 in cang 12. Cuvek thotho in nunau pawl khal in a mawi tawkmi hnipuan le lungput ṭha thawn thuam aw hai sehla, samphiar si maw, sui si maw, keplung si maw, mankhungmi hnipuan thawn si maw, thuam aw loin, nunau pawl cu hnaṭuan ṭha thawn thuam aw sawn hai sehla ka duh. Cucu Pathian ngaihsak ti aw nunau pawl ih ti ding mawi a si. Nunau cun tlukluhnak hmuahhmuah thawn dai tein um in zir seh. Cule nunau in thuzirh ding si maw, mipa tlun ih thu a neih ding si maw, cu ka siang lo, dai tein um sawn seh. Cun pakhat ka run siar hrih ta ding i Piter cakuat pakhatnak bung 3 cang 1 in cang 6. Piter cakuat pakhatnak bung 3 cang 1 in cang 6. Cuti vekin nannih nupi pawl, pasal hrekkhat pawl in Pathian kamsuak thu lung lo khal hai sehla, annih cu thusimnak si loin nupi le pawl ih nundan in neh an si theinak dingah nanmai pasal hnenah tlulut cio uh. Ṭihzah zette ih nan nundan thianghlim an hmuh tikah neh an si ding. Nan ceiawknak cu lenglam ceiawk dan, samphiar si maw, sui thawi thuam awk si maw, hnipuan ṭha hruh si maw si loin, hnipuan sia sia thei lo, zaidamnak le thinlung tangdornak in sunglam minung cu thuam sawn uh. Cucu Pathian mithmuh ah a hlu zetmi a si. Ziangahtile cuvekin hlanlai ih nunau thianghlim Pathian rinsantu pawl khal in anmai pasal hnen cio ih tlulut in an rak cei aw. Sarah in Abraham ih thu a ngai ih amah cu Bawipa tiah a ko. Nannih khal thil ṭha nan tuah ih ziangvek ṭihnungza hman nan ṭih lo asile Sarah ih fate nan si ding. Hitawk Baibal ca kan siarmi pawl ah zumtu nunau ih a um dan ding le a ceiawk dan ding thu kha in ngankhumsak ih a thupi zet ih Baibal sung hi kan ti zo bangin kim tukin Pathian in in ngansak ih cumi cu kan zate ih kan theih dingmi a si. A tak ih kan hmansuak ding khalin Pathian in in sim ih cucu hmangsuak ding cun theih ta a ṭul. Cun hmangsuak ding cun cohlan khal a ṭul. Kan theih nain kan cohlang lo asile kan hmangsuak thei lo. Curuangah kan thei ding, kan cohlang ding, cule a takin kan hmangsuak ding. Cumi cu a mawi tukmi a si ti kha Baibal ih kan hmuhmi le in simmi a si. Curuangah zumtu nunau, nang cu Pathian a lo zawmtai lo. Nang cu Pathian a lo namniam lo. Nang kha Pathian a lo hnong lo. Zumtu mipa Pathian a khaisang hleice cuang lo. Asinain in sersiam dan le Pathian ih umter in duh dan zawng ziangmawzat hi a bang aw lo. Cumi a bang aw lomi zawn cu a bang awk lonak zawnte ih kan cohlan ih cuvekin kan cangvai asile a rem tuk bakah kan Pathian ih lungkim zawng le lunghmui zawng a si. Curuangah Pathian ih in sersiam dan siseh, umter in duh dan siseh, ih kan um lo ih kanmai phur zawng, kanmai nuam ti zawng, kanmai duh zawng ih kan nung kan um asile, umter in duhtu kan Pathian ih thinlung cu kan tong lo tinak. Kanmai duh zawng tak ih kan nung ih kan cangvai tikah ziangmaw cin cu nuam tla kan ti men ding ih, a si, kei nuam ti le nang ih nuam tinak hnakin Pathian lam thawi a pehpar awmi a si ruangah Pathian lungkimnak kha thupi ah kan ret ding ti hi kan zate hin sawm awk hmaisak ka duh. Cule kha nunau, zumtu nunau ih kawhhran sungih a um dan ding. Baibal kan run siarmi pawl kha nanmahte khalin nan rak zoh leh ding ih, cuih zumtu nunau kawhhran sungih a um dan ding cu mi zirhtu si loin zirtu si sawn seh. Mi zirhtu si loin zirtu si sawn seh. Timote kuat khat bung 2 cang 11nak le cang 12nak kan siarmi sung ta kha a si. Cuihsin Korin sung kha kan vun zoh leh duak ta ding i, hitawkah ziangtin saw a um ti kha Baibal i in sim in zirhmi kan vun thlir ding i, Korin cakuat pakhatnak bung 14, cang 34 le 35nak ka run siar ding. Kawhhran pawl ah nan nunau pawl cu daitein um hai seh. Ziangahtile annih cu ṭongsian an si lo. Daan ih a sim vekin annih cu tlulut aw in um sawn men hai seh. Thil ziangkhal zir an duh asile inn ah an pasal sut hai seh. Ziangahtile nunau hrangah kawhhran sungih ṭong cu ningzakza a si. Kha hitawkah Baibal ih nganmi a si i, kawhhran sungah zumtu nunau cu ziangtin saw a um ding ti len, zirhtu si loin zirtu si seh ti kha hi kan Baibal ih in simmi a si. A himi a si tikah mi tampi hin hitihin an ṭong ka thei i nannih khal in nan thei ko ding. Nunau le mipa kan bang aw, Pathian ah kan danglam lo, tiin. Himi ṭongkam cu rundamnak ah a hmaan. Nunau le mipa Pathian ih in rundam dan ah thleidannak a um lo, in rundam veve. Asinain kawhhran sungah rundamnak fa a simi nunau, rundamnak a cotu nu in kawhhran sungih um dan ding zawng lawngte cun Pathian in mipa le nunau hi phundang in in ṭhen si. Thleidan awknak si lo. Um dan ding hi Pathian in sim. Simnak ah phundang deuh kan vun rel a si len, fate ih um dan ding cu Pathian in a sim. Nu le pa ih thu ngai seh a ti. Upat seh a ti. Kha kha fate kha Pathian a thleidan ruangih a timi si lo. A huat ruangih a fialmi a si lo. Na nu le na pa upat aw. Fate hmuahhmuah hnenah Pathian in a fial. Cutikah Pathian in fale kha a thleidang ih nu le pa kha khaisang cuang tiin ruat hlah. An tuah dingmi Pathian ih ṭuanvo pekmi si. Cuvek ciah in kawhhran sungah nunau cu mi zirhtu si loin zirtu si sawn seh. Hi Korin ih kan run siarmi ah khan kawhhran sungih nunau ih mi zirh le ṭong rero cu a mawi lo a ti. Asinain hi thu le kan ram asilole Laimi zumtu lakih nunau zumtu pawl ih kawhhran sungah an um dan thaw cun a kal aw si. Tampi hi a kal aw si. Ziangah? Kawhhran sungah nunau tampi hi zirhtu tla kan hmang ih, mi zirhtu ah tla kan hmang ih, cumi le Baibal cu a kal aw. Curuangah hi thu a theitu nunau in na theih ding, ka theih dingah Baibal ih simmi vek cu nunpi hram aw. Mi zirhtu ah ṭang loin zirtu ah nang na ṭang asile Pathian thu na lung a si. Pathian thu dokalh ding le elkalh dingin minung cu ziang saw kan si. Kha Pathian thu cu kan lun dingmi a si ih, asinain mi tampi hin nunau hin a bik takin kawhhran tam takah tla cun pasitor ṭuanvo tiang tla hi kan pe. Cucu nunau in len rak cohlang cu a ngah lomi si, ti dingmi si lo. Kha kan rel rero bangin sung len uh, zu in kan hua, rukruk kan hua. Huat ding si a hmaan, duh ding a si lo. Cuvek ciah in Baibal ih in zirh dan lo vek ih um le cangvaih khal ih huat dingmi si. Kha Baibal in nunau kha zirhtu a siang lo hi a hua ih a thleidang a si lo. An si dan ding ih Pathian ih program si. Cumi sungah cun tlangleng uh si. Cumi sungah cun hahdam tein um uh si. Cuti si lo ih nang in na duh tawkin nunau in kawhhran sungah mi zirhtu tla na vun ṭang ih na duh tawkin na au ih na ban na vai ih nasa takin a ngaingai cun cumi cu Baibal ih in sian lomi a si. Si, cumi cu minung tam takin poi kan ti lo hi sual a si. Thlahdah awknak sual a si. Pathian thu dal ko ih tuahnak sual a si. Curuangah Pathian thu ih a simmi hi keimai hrang a si, keimai ta a si ti hin nu pawl in kan ruat hram pei. Curuangah dai tein um aw kawhhran sungah. Dai tein thuzirhtu si lo in thuzirtu va si ringring mai aw. Cumi cu Baibal Pathian thu vek a si ruangah cucu tuah awla thlun awla nangmah kha na lungawi ding. A taktak ti cun pastor tla nu in an ṭuan ih kawhhran sungah mi zirhtu tla an vun ṭang ciamco hi. Cucu relmawinak ahcun ziangzat relmawi thei ding a um ko ding nain relmawi cop hnakin Baibal ih zirhnak hi kan nunpi a si le Pathian lam thawn a pehpar awmi si. Pathian kan bia, Pathian hna kan ṭuan a si le Baibal in zirh dan hi si. Langpang tak ih kan theihthiammi ca cu thlun ding si. Kan theihthiam lo ruang kan rak ti pangmi tla cu thudang va si aw sehla, theithiam keukeu, zir keukeu, thei keukeu, cumi cing ih Baibal a sian lomi kawhhran sungah nunau in zirhtu a vun ṭuan timi cu a cang thei lo ti kha hitawk kan Baibal ca ih kan hmuhmi si vekin kawhhran sungah nunau cu dai tein um seh. Asinain himi cohlang ding hi na harsa tla si men thei, cohlang ko aw, cohlang ko aw, Baibal a si. Cun a pahnihnak ah zumtu nunau a um dan ding cu ziang saw ti len a pahnihnak ah cun a cei awk dan ding. A cei awk dan ding cu Timote kuat khat bung 2 cang 9 ih kan siarmi kha a mawi tawkin ti si. Zumtu nunau a cei awk dan ding cu a mawi tawkin kuat khat Piter bung 3 cang 3nak khalah sui le ngun le hnipuan mankhung ṭha em em si loin a cei awk dan ding kha a mawi tawk tein. Aizawl ih LCF pastor kan ṭuan lai ih lar zet an rel duh zetmi pakhat cu Zarkawt Presbyterian kawhhran khi thuamhnaw tharthar hruh zuam awknak tlukin an thuamhnaw hi kar tin deuh thaw a dangdang an thleng ti an rel ṭheu. Anmah khi lam mi rori khal in ṭongmi si. Curuangah mi tefa vangnau hrangah khawm awk ngam ci a si lo ti tiang hman hrekkhat tla cun an ti. Thuamhnaw ṭha sual maw si? Sual lo ve. Asinain thuamhnaw ṭha ṭha thaw lo ih khawm awk le Pathian biak kan tum lonak lungput kha Pathian cun rem a ti lo. Felfai tein a mawi tawk tein cei awk ding si. Kawhhran sungah cun thuamhnaw hruh lo le borhsop lawmmam cu si hlah e. A mawi tawk tein Pathian thu in nan cei aw ding nunau pawl khan mak taktak ih cei awk, lurkai lutuk ih cei awk, ti hlerhler tuk. Thuamhnaw khal le mak ih mak ih tle zerzer. Siangpahrang pa ih fanu vek ih cei awk ih mak tarai um ding kha Baibal in in siang lo. Nan sam tuah dan khal a mawi tawk tein. Atu le tu thleng leuhleuh. Tuikar ah a kir. Hmaikar ah zawngṭah tlam ṭha tak bangin tluang zenzen. Kar le ah le a sen. Kar le ah le a hrek a rang. Ti vek thleng rero thla. Kawhhran zumtu nan tuah dingmi si lo, paisa le heu fawn. A kha khan temi nan lo uar cuang saw. Maw nan thin cu nuam ve, kei cu ti aw kha vek cu. A khami ih ruangin a thin nomnak kha na cek a ṭul ho kho. Cuti kan ti tikah cei awk lo ding ka tinak si hlah kho maw? Bal berber ih um ih thur biambiam ih um ding ka tinak si lo. Baibal cun a mawi tawk tein a ti. A mawi tawk te hi rak ṭha bik cu. Kha curuangah zumtu nunau cu nan cei awk tikah a mawi tawk te a si le cucu mi hmuh a rem. Mithi zo a si ih vun rel tla le thinlung a phun a dang deuh nain ka vun rel poh kei. Saya Khuanei Khuai thawn Aizawl LCF kum 10 kim ṭum kha inn sawm ih kan pok veve. Khawm ding cun LCF biakinn lam kan va pan tikah cutawkah fala pahnih an ra phei. Zion Street tiah Israel Point tla an ti cu tawk hmun pawnte dawrpi, Presbyterian biakinn lam ihsin an ra phei. An kor hruhmi kha, an kor tlun lam kha an baw le hrek tiang. Cule an kor hnuai lam khan an laikua a hup ban lo. A umzia cu an kor kha khap khat tluk a si tinak a si cu. Cumi an hruh. Cule an sam hi ngal fate hmul vek sen velvel, se fate vekin an tuah. Cule jean bawngbi khi an hruh veve i, an jean bawngbi hruhmi kha niam ngaingai si a tai hi. Cule a hmailam i an taikhap hmai kha hmai fate pawl cu hup thei ding ti khawp i tum linlin si. Cutin an ra phei. Sia Khua in a hmu i a hei zoh cu, "Eh," a ti. "Ziang so?" a ti. "Khi khi," a ti. Ka hei zoh i kei in ka hmuh ve te i ka ṭongmi cu, "An piangthar lo ke," ka ti. Nunnak cabu kiltu kan si lo, kan thei lo nain an cei awk dan kha mi piangthar cei awk dingah cun kei cun ka hmu thei lo si cu. Rel duhmi cu a mawi tawk te i kan cei awk lo tikah kanmah le kanmah lo le kan thinlung vek i cei awk kan si ṭheu ruangah na mawi tawk te na cei awk khan na thinlung cu a mawi tawk te in na pu tinak si. Mak lutuk in a cei awk si le na thinlung kha mak lutuk in na tuah, na taksa in na ler lo kha le na thinlung in na ler tinak si. Pathian thu in timi tawk bak cu kan hrang ziang so a ṭul. Kan ram zumtu nunau tam tak cu thuamhnaw hin nan buai. Bik takin tu singer tam tak tla cun in hua tla cu si men ding nain in hua hlah uh. Kan singer tam tak in nan thuamhnaw tla hi cu a turu lutuk. Khakha cu mi lakah nan Pathian hlasak hnak hman in nan thuamhnaw nan saw vek si. A mawi tawk tein si nan ti ding. Mak lutuk phanat kha le mak lutuk. Pathian thu vekin zumtu nunau cei awknak ding cu a mawi tawk in mithmul le mit vek dum rekrek i tuah i hmur kha le bawngte pa bang i sen thlerthler i tuah i duhduh i cei awk ding cu si lo pi zumtu nunau cu. Kha a mawi tawk te nan cei awk le Pathian i hmuh khal nan mawi. Cule nan thinlung khal kha a mawi tawk te nan um tinak si. Kei lo ti si hlah khaw, Bible ho khaw maw, hua ciamco a hlau la. Hrekkhat i thuhuat hi nan hmang thei lutuk i Bible i a rak um si maw ti lam lawn amah te ziang ha ti vek lamlam khan rak ti ngui ngau a hlau. Kha Bible cun nunau zumtu nunau a cei awk dan ding, a um dan ding cu a mawi tawk tein cei aw seh. A sam khal, a hnipuan khal, a kedam khal mawi tawk te cei awk cu mi mit a kham lo. A ngaingai cun kei khal Pathian hnaṭuantu pakhat kha si. Mak ngaingai i thuamhnaw mak lutuk tuk le ropi taktak vek hruh ciammam ning na mi tampi in ka inn lam thu nan thei. An inn ah le zianghman si hnek lawi hi vek i um ciamco cu Pathian thusim hnakin mi lak i lar a duh men a si in ti ding sisi. Cutiang cu Pathian i in siang lo pi. Kha, mai dinhmun hman ruat lo thei lo tiang i mak lutuk tuk i cei awk a fuh lo, a rem lo. Hrekkhat tla cu mah hman i nei lo i mi thuamhnaw hei sang bet lai. Neih lo fahran lutuk i san awk sawh cu thudang pante. Kan rongbawl tirah Sia Lal Siam Thang thawn khawt kor kan sang aw ṭheu. Ani a sermon ding le ani in a hruh. Kei ka sermon ding le kei in ka hruh. Khavek cu neih lo tuk lam i san awk lam khi si. Lar duh le mawi duh i ruang i video zaih ding le hla vun tuah ding i a mak i mak i mawi taktak vek vun san kual ciamco kha nan thinlung khal a hahdam lo ding. Sung le nu, kawhhran sung khalah mipi in in zoh i khi nu i cei awk dan cu, a khitei kawhhran cu thuamhnaw ṭha lutuk tuk an hruh i an hnenah kan khawm ngam lo ti an ti pang ding tla phan um si. Le curuangah kawhhran sungah zumtu nunau a um dan ding le kawhhran lo a leng khalah zumtu nunau i cei awk dan ding cu a mawi tawk tein, a mawi tawk te timi hi zawi mit hman a kham dah lo, Pathian i request mi a si ruangah ti kha kan theih a ṭul. Cule a pathumnak ah Zumtu nunau umdan ding cu a thawmawknak dingah khan Timote kuat 1 bung 2 cang 9 cang 10 le kuat 1 Piter bung 3 cang 4 ih kan siar zomi thu vekin lungput ṭha ti kha zumtu nunau ih a thuamawk dan ding cu sinfen ṭha, samphiar, sui ti vek lam si loin ziang a ti? Lungput ṭha. Cuihsin hnaṭuan ṭha. Cuihsin nunnemnak. Cuihsin tangdornak. Hi pawl hin zumtu nunau cu thuam aw seh, ti si. Zumtu nunau ih nan thawmawknak ding cu lungput ṭha. Kha, khawvel mi pawl cu an lungput tla a sia kan ti ke, Thlarau Thianghlim tla an nei lo pi. Nang zumtu in na lungput a sia ih kha, mi zuam ṭengṭeng ringring, mi engtai ringring, mi relsiat ding bawh ringring, mi phiar sawm duhnak nei ringring, mi huatmi nei ringring, lungput ṭha a si lo. Lungput ṭha hi zumtu nunau ih a thuamawknak ding si. Cui lungput cu Pathian hin a duh tuk. Lungput kan neihmi vekin a lenglam khalah kan cangvai. Cu lawng a si lo, hnaṭuan ṭha. Zumtu nunau ih an thuamawknak ding cu hnaṭuan ṭha tintian hi si. Cui hnaṭuan a ṭhami na ṭuan a si len na thuam aw tinak si kha khan. Ziangmi saw hnaṭuan ṭha cu? Cui Pathian ih a lungkimnak vek ih himi hna cu hnaṭuan ṭha si. Cumi cu na tuah vivo, ka tuah vivo a si len khami khan na thuam aw si ih mi in hmuh lo a theih lo. Cu lawng a si lo, nunnemnak. Zumtu nunau cu nunnemnak hi nan thuam awknak ding si. Phektereng vek ih terhlia vek, arpi fano ve nei vek ih misirh ṭengṭeng tum ti vek kha a ngah lo cu. Zumtu nunau nunnem deuh ding si, nunnem khi mi aa an si lo aw kho maw? Mi aa tin ruat aw hlah. Nunnem niak ni ding khi si cu. Kannih zumtu nunau hrekkhat hi cu mi tawh man ṭeṭe. Kiangvung to ve tein, mi ṭhat lo hlir rak rel rel. Kha kha cu nan nun a nem lo tinak famte kha zumtu nunau ih thuam awknak cu nunnemnak si. Cui nunnemnak cu mi tampi nehnak a si. Thuṭhimnak ah hitin vun ti sehla, na pasal kha Pathian ngaihsak tuk lem lo mi si. A si, nang kha na nun a nem tuk e. Cui nunnem takin a thuam awk tikah na pasal kha neh in a um ding a ti. A cuti si hlah kho, na pasal piangthar lo hnakin nang kha na cian sawn tla si ahcun, ziangtin saw ngah ding? He, nang ih piangthar hnakin keimah ka ṭha deuh lo ti ding si. Kha vek a ngah lo. Kha curuangah nunnemnak hi, hi vek hi mi pakhat ih ṭong hi ka rak thei dah ih, kan nu ih i duhsaknak le a tangdor le nunnemnak ruangah kei cu Pathian ka run ton phah si, tiah amah rori in tetti a khar. Cucu Zokhawthar ah khin tuah an um. Khale, himi in kan thuam aw ding nunnemnak cu lawng si lo, tangdornak. Tangdor hi maw mi aa si lo. Asinain tangdor aw tir kha si lo ho kho maw, tangdor ho kho hi hi. Tangdor aw tir thinlung le pin i pin. Malte ziangmaw deuh le khon tangdor vek hi si lon, si lon, si lon ti si thinlung le pin i pin. Tangdornak cu Bawipa Jesuh ih nun khal a si e. Cui mi tangdor pawl hnenah Pathian in tangdornak thawn thuam awla tikcu caan a kim tik le a lo khaisang ding a ti. Kan Pathian hi tawkah zumtu nunau pawl nan thuam awknak ding kha sui le hlawn thil le hnipuan mankhung lam si loin tangdornak thawn nan thuam aw ding ti kha Baibal in a lo fial ih in simmi a si cu. A si ahcun nang teh na tangdor maw tu hi? Maw, nang kha na ṭuan, kei kha ka ṭuan, nang khal, kei khal nan ti ve ha. Cun mi lakah le nan hnaṭuanpi lakah teh. Tangdornak timi cu dinhmun sinak tlansan ta ih niam tak ih um thei hi tangdornak a si. Tiawktir cop si loin thinlung ngaingai in. Cumi tangdornak le nunnemnak, hnaṭuan ṭha ṭuannak le lungput ṭha hi khuitawk khalah zumtu nunau ih nan thuam awknak ding a si. A va hun fel in a va ṭha ve. Curuangah Sarah thu tla kha a run ngan kha kan siarmi ah khan, anih cun Abraham tla kha ka bawipa tiin a ko a ti kha. Ti hrim si hlah kho. Khua pakhat ih khual ka tlawnnak hi kan rel tikah, "Ka bawipa, la phak va tuah aw. Ka bawipa, in rawt aw," ti vek phun cu ngah lo pi. Ka man, "Ka bawipa," ti si, "Hna va ṭuan aw. Ka bawipa, puan sop aw. Ka bawipa, rawl suang aw," ti vek lam si lo. Sarah in ka bawipa timi hi upat ṭihzahnak le tangdornak le lungput thawi a rak timi si. Kha cumi in nan thuam aw a si ahcun, zoh in nan pasal in ten lo king dah ding sawm. A nang na pasal kam khat ṭong le kam nga na ṭong man si. Cuvek cu ziangtin a ngah ding si lo sawm. Tangdor tak le phaniam awknak te thawi nan thuam aw a si ahcun, cuvek mi in an hmuhsuam rei thei lo ho kho. Mi an neh ringring sawn si. Mi an neh ringring sawn. Cumi ruangah si Baibal in zumtu nunau na thuam awk, na cei awknak ding ih a lo fialmi si. Cumi cu dollar 100 ih lei a ṭul lo. 15000 ih lei a ṭul lo. Nunpi si. Nunpi si. A va ol ve ti hau. A lei lei ding tan paisa suah tla ṭul sisi. Hi pawl ih na thuam awknak ding cu ziang a ti? Nunpi dingmi a si. Khale netabik a palinak ah zumtu nunau umdan ding cu nupi tling innsang ah nu kha pitling tak ih um ding kha cucu innsungsang ih a umdan ding a si. Timote kuat khat bung 3 cang 11 kan siarmi kha fimkhur thiam, fimkhur takin anih cu pitling takin, nupi pitling tak, nupi tling tak dinhmun in fimkhur takin kha ralring te ih um thiamtu a si ding. Himi ka tuah hin ziangtin, himi vek ka ṭong hin ziangtin, himi ka tuah lo le ziangtin, ralring tak ih um thiam. Cumi cu pitling tak ih a tuah dingmi a umdan ding si. Cu lawng si loin mi relsiat hmang lo a ti. Zumtu nunau cu mi relsiat hmang lo, cu lawng a si lo, sup aw thei a ti. Sup aw thei, cun rinsan tlak. Cucu si kha nunau, zumtu nunau in a umdan ding cu. Cuvekin a um a si ahcun, cui nunau cu fimkhur te le ralring tein thil a ti ih a cangvai ih a khuasa a si ahcun mi ih lom a tong lo thei lo ding. Cu ihsin mi relsiat hmang lo a si ahcun a kiangah mi in midang khal an relsia ngam lo ding. Cumi cu mi pitling a si. Cun sup aw thei. Thinhengnak thu khal ih ṭong dingah sup aw thei. Cu ihsin nitin nunnak ih thil dangdang khalah sup aw thei. Cumi cu zumtu pitling a si. Cun rinsan tlak ih um. Zo ih rinsan tlak lo, fate khal ih rinsan tlak lo, u le nau khal ih rinsan tlak lo, kawhhranpi khal ih rinsan tlak lo. Cuvek cu zumtu mi pitling a si thei lo. Kha kannih cu hi vekin zumtu nunau kha kan um ding a si tiin Baibal ih in sim le in theihtermi a si. Kha a si len, nang zumtu nunau, Pathian in hi vekin a umdan ding a lo tuahmi hi a lo hmuhsuam a si lo, a lo namniam a si lo, man nei takin a umnak ding sawn ih a lo fialmi si. Mi ih ṭihzah hluahhlo ding le pasal khal ih upat hluahhlo ding le fate khal ih upat hluahhlo ding le mi pawl khal ih an lo lom ih an lo fak hluahhlonak ding sawn ah a si pawl hi Baibal in a lo fial hi maw? A lo namniam tiin ruat hlah, a lo hmuhsuam tiin ruat hlah, a lo namniam lo, a lo hmuhsuam lo. Mi lakah Pathian in zahpi um lo ih nangmah kha lo khaisan a duh ih, cule na man neihzia khal a tak ih mi lak ih langnak dingah nang kha Pa Pathian in ropi tak ih lo tuah duhnak sawn a si. Himi na dinhmun ding ih a lo tuahnak vek ih na ding ih na um ih na cangvaih a si ahcun mi zomtaih kha na tuar lo ding. Mi relsiat kha na tuar lo ding, nangmah kha na lungawi ding. Cule na nuam aw ding ih na hnaṭuanmi par kha na puar thau lo ding. Cucu Pathian in a duh ih ruangah hi bang vek ih zumtu nunau um le khuasa ding ih a lo fialnak a si. Amen ti uhsi. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.